Ksolok no dame Natál nian ba maluk timoroan sira iha mundu tomak no iha Timor-Leste. Ita tama ona ba períodu Natál 2025, ne'ebé mak koñesidu hanesan Ano Santo Jubileu da Esperança. Ita-nia tema kona-ba Natál tinan ida-ne'e mak ida-ne'e: Roman Natál, hametin ita-nia fuan. Ita agradese ba Na'i Maromak tan fó mai ita biban dala ida tan atu selebra Na'i Jesus nia moris iha Belém, moris iha mundu, sai ema hanesan ita, i Emanuel, moris iha ita-nia moris, atu hamoris ita-nia moris ne'e ho roman Natál ne'e. Ita husu grasa Na'i Maromak nian atu Natál tinan ida-ne'e, ninia roman ne'e hametin duni ita-nia fuan. Roman Natál nian hametin ita-nia esperansa. Roman Natál nian hametin ita-nia moris. Roman Natál nian hametin ita-nia fiar. Roman Natál nian hametin ita-nia armonia. Roman Natál nian hametin ita-nia uniaun, unidade. Roman Natál nian hametin ita-nia dezenvolvimentu, umanamente, espiritualmente, kulturalmente, i mós bele dehan katak integradamente. Roman Natál hametin ita-nia fuan katak roman Natál lori mai ita transformasaun moris nian. Ita reflete fila fali ba tempu Natál katak ita hakarak rekoñese Na'i Maromak ida ne'ebé mak sempre ho kriatividade divina soi ita ema. Na'i Maromak ida ne'ebé mak ho ninia kapasidade tomak atu fó mai ita salvasaun. Deus ida ne'ebé mak sempre prodús, Deus ida ne'ebé mak, Maromak ne'ebé mak iha ninia produtividade divina ne'e, hakarak lori tiha salvasaun mai ita, liuhusi nia Oan-Mane ne'ebé mak moris iha Belém, iha tinan atus ba atus liubá, 2000 anos liubá, tanba de'it nia domin ba ita, tanba de'it nia preokupasaun ba ita, atu soi ita. Ita mós selebra katak Natál fó mai ita atu reflete fila fali kona-ba ita hakarak muda moris, tanba roman Natál ne'ebé mak hametin ita-nia fuan, ita hakarak muda moris ne'e. Muda moris ho sentidu, muda moris ho ninia orientasaun ida, muda moris ho nia fin ida, atu mellora, atu dezenvolve moris ne'e di'ak liután. Maibé ita la haluha, ita hakarak nafatin lori transformasaun ba malu. Husu grasa atu roman Natál ne'ebé mak hametin ita-nia fuan, ita sai tiha pessoas transformada, i ita sai tiha pessoas ne'ebé mak hatene transforma malu. Katak transforma ho valores, transforma ho valores evanjellu nian. Ita sai pessoas evanjélika, ita sai pessoa alegria do evangelho. Entaun ita rekoñese katak Na'i Maromak ida ne'ebé mak sai ema hanesan ita, iha selebrasaun Natál, nia roman ne'e, ninia luz Natál nian ne'e, fó duni mai ita fuan ida ne'ebé mak metin. Ita ida-idak sai fila fali lilin foun ida. Ita ida-idak sai fila fali fitun foun ida. Ita ida-idak sai fali fulan foun ida. Ita ida-idak sai fali loromatan sa'e foun ida. Atu Natál nia roman ne'e labele sai de'it buat ida ne'ebé mak konseituál, teorétika. Natál nia roman ne'e sai duni realidade ida. Katak roman Natál 2025, Ano Santo Jubileu da Esperança, hametin ha'u-nia fuan, hametin ha'u-nia identidade hanesan Timor, hametin ha'u-nia pessoa umana ne'e integradamente, hanesan Papa Francisco konvida ita iha tinan kotuk, atu que a vossa fé seja a vossa cultura, atu ita-nia fiar ne'e sai ita-nia kultura. Prátika kulturál tenke nafatin iha dimensaun ka valores fiar nian. Valores fiar nian ne'ebé mak mai husi Evanjellu Na'i Jesus Kristu ba ita-nia inan Santa Kreda Katólika, tinan barak tebetebes haklaken ba ita. Saida iha família, saida iha sosiedade, saida iha igreja, saida iha fatin ne'ebé de'it, saida iha família boot umanidade nian. Ida-ne'e mak roman Natál ida be ita selebra be hametin ita-nia fuan, loke ita-nia neon, loke ita-nia orizonte. Ita Timor agradese, tanba tinan 2025, buat kmanek barak ita simu. Tinan 2024, buat lubuk buat ida ita selebra. Agradese ba, agradese ba nafatin. Moris ho gratidaun, tanba roman Natál ne'e hametin duni ita-nia fuan, hametin duni ita-nia moris, iha ita Na'i Jesus Kristu be moris iha Belém. Boas festas Santo Natal e feliz do Ano Novo 2026 ba hotu-hotu. Deus abençoe Timor-Leste.